Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban saritu hari 6 23 hari 4 begulai enggau aku Bumawin. Kita pun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Langgur Tindakan Keusahawanan Sosial 2030 atau ke CMI 2030 ti dipenyadi saritu endang dikena nyedia ke juluk pemansang nasional ke baru bak pengawal pemansang dagang rama di Malaysia. Menteri Besar Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob madah ke langgur tu endang dikena ngagak perambu ti keterubah dikena nentu ke atur pemansang dagang rama ngembuan tanggung pengawal ti tau dikarap ke rakyat ngau upis company. Menteri Besar madah ke CMI 2030 bisik ngerintai ke 5 bengkah tuju ti setipak ngau langgur ti ditetap ke wawasan kemakmuran bersama 2030 ke pemun pemansang pengawal dagang nasional 2030 ngau langgur pemansang Malaysia bak lumpar ti ke-12. Nya alai dikena nentu ke tuju tu ulih mujur diatur ke alai yang madah ke pelasar CMI 2030 udah ngemansang ke 5 iti plan strategik, 20 strategi ngau 45 bengkah inisiatif. CMI 2030 dan netap ke deskripsi baru pemansang dagang ti setipak ngau pengawal dagang rama ba peringkat antarabangsa. Ia madah ke langgur tu ti diatur Upis Menteri Pemansang Orang Dagang ngau Koperasi Kuskop mega endang ke pemun dikena ngemansang ke kaul ti dikena nyukung pemansang pengawal dagang rama di Malaysia. Plan tu bisa ngerintai ke inisiatif dikena ngangkat ke penemu ngau penelebak ba pengawal dagang sosial ti ulih meri penguntung ngagai rakyat ba menua tu. Tu dikena nentu ke pengawal pemansang dagang rama ulih ngerembai serta bersemekiah dikena ngangkat ke pemansang ti tegap agi ke jemah ila. Orang ke berumur lebih 60 tahun ti ulih nerima tujuh booster dos ti kedua udah diberi link dikena booking berengkah hari sari kemari ba aplikasi MySejahtera. Menteri Pengerai Khairy Jamaluddin madah ke sidak ti udah bisi link tu ulih ngagak booking ba palandur meri tujuh vaksin PPV ti bisi mega dirintai ke ba apps-nya. Khairy madah ke sidak tahun nerima tujuh booster dos ti kedua ianya sidak ke berumur lebih 60 tahun lalu udah nerima tujuh booster dos keterubah ambis kurang 4 ngagai 6 bulan tu ke udah. Berbangunnya ba sidak ti udah nyukup ke bul bertucuk ba bul keterubah lalu bisa ditemu kena rampit COVID-19 ke alai sidak tu tahun nerima booster dos ti kedua udah bekau gerai dalam kandang 3 bulan. Ba penerang temegak Khairy madah ke tucuk booster dos ti kedua vaksin Pfizer tu endang diungkup ke ngagai sidak ti udah manggai lebih 60 tahun ti bisi ngembuan penyakit. Lalu sidak ke udah manggai umur 60 tahun tambah pengerai tau berandau ngau lutur dikena nentu ke sidak deka bertucuk tau ke endak booster dos ti kedua. Khairy mega madah ke ke sidak ti benong berubat ba hospital perintah tau ke hospital luar ti bisi PPV tau mega diberi booster dos ti kedua. Lalu ba hospital ti nadai PPV pra-vaccination PVA tau diatur sidak ke pakar lalu nanya hospital ke semat ti bisi PPV. Ia madah ke orang tuai ulih terus datai ngagai dini dinindur PPV ti agi dibuka lalu rumah ndur ngibun orang tuai ulih ngagak peminta booster dos ti kedua ba upis pengerai ti semat ndur sidak diau. Genang perkara kesama bisi 16,3,461 ikut orang tau ke 68% hari orang ti udah besar di Malaysia udah nerima tujuh booster dos COVID-19 naka sari kemari. Belalau ke website COVID Now bisi 22,963,644 tau ke 97.6% hari raban sidak tu udah nyukup ke bul tucuk sidak ya lalu 23,240,584 tau ke 98.8% udah bertucuk ambis kurang sekali. Ba sidak ke bumur 12 ngagai 17 tahun bisi 2,883,331 ikut orang tau ke 92.7% udah nyukup ke bul bertucuk vaksin ngau 2,983,700 tau ke 95.9% ambis nadai udah sekali bertucuk vaksin. Nangkan kenyak bisi 614,507 ikut nembiak med ke bumur 5 ngagai 11 tahun tau ke 17.3% hari raban sidak tu udah nyukup ke bul bertucuk vaksin ba program imunisasi COVID-19 bangsa nembiak med PIC Kids lalu 1,462,095 ikut nembiak med tau ke 41.2% sidak tu ambis nadai udah bertucuk sekali vaksin COVID-19. Bisi 63,169 dos vaksin udah diberi kemari ba orang ti bertucuk ke Turbahaya. 42,039 iti dos ti kedua enggau 4,778 iti booster dos. Tu ngujungka semua tuchuk dos vaksin ti udah dipejalaika ba program PICK iya nya bisi 69,938,295 iti dos. Pengereja pengawa Opis Penabur tauka RTM Sarawak kelebih agi sida ti bejaku ba radio dipinta nambahka pengelandik, angkun ke seregah pendiau diri sereta ngembuan penau maya ti bejaku dikena nentuka RTM semampai engkeman diterima peninga ba kemaya hari tu. Direktor Opis Penabur Datuk Cik Roslan Daud madahka pengeluar program ba radio ke diatu patut nerima ubah ke baru sereta nguasa pengelandik ba pekara teknologi enggau perengka moden dikena ngemanahka program ba jeman digital baka ke diatu. Datuk Cik Roslan madahka RTM ba nguna perengka digital ke alai tu beguna bendar dikena stesen radio berubah ngagai radio visual ba maya ke diatu dikena nyempilka program enggau bala peninga. Direktor Jeneral tu mega minta sida pengeluar program radio nyaga pendiau diri laban radio visual ba maya ke diatu bala peninga ukai semina ulih ninga nyawa aja tang mega ulih meda mua sida iya. Chara tu ku iya nyengkaum mega ba gaya bejaku ti ulih ngerinduka ati ngambika peninga semampai deka mendingka program ti dikeluarka sida iya. Datu Che Roslan enggau bebendar madahka pemanah chara bejaku ba radio ulih ngenataika polisi enggau penerang pasal pengawa perintah ulih ditemu bala rayat. Sepatutnya dia menggunakan dia punya kreativiti dia untuk secara bersahaja mengguna bukan sahaja direct dia punya pemberitaan tersebut, tetapi mungkin menggunakan kaedah tertentu dari segi kreativiti dia untuk dia menyampaikan, mempersembahkan berita itu dalam bentuk yang santai kepada masyarakat. Barulah kita punya ni dapat menarik perhatian masyarakat supaya masyarakat minat dengan program-program yang kita persembahkan. Nya kebuah Direktor Jeneral minta pengeluar program radio di Sarawak ke ngembuan mayuh jaku pupu raban bangsa di Sarawak beratika pekara tu enggau silik dikena merindang ngenataika penerang enggau penemu pemereti ati ulih diterima rayat ba menua tu. Datuk Cik Roslan berandau enggau bala pengarang berita RTM udah bekau bejaku ba program Beloya dengan KP at Sarawak FM lebuh ke nemuai ngagai RTM Kuching pagi tu tadi. Dulu agi hari tu iya sempat meda program berita TVI Iban pukul 10.45 pagi. Ngenang pekara bukai, Opis Penabur Menua Malaysia tauka RTM deka nutup siti stesen radio ujung bulan tu ila. Direktor Jeneral Opis Penabur Malaysia, Datuk Cik Roslan Cik Daud madah ke stesen radio etnik tu deka ditutup kena 30 hari bulan 4 tu ila udah bekau ti dikemendar ke Baum Kabinet. Yang tu yang di Sabah lah. Di Sabah dan kabinet pun telah bersetuju untuk menutup kita punya stesen radio lah. Yang mungkin kita akan keluar statement kemudian. Ada satu stesen yang mungkin dah tak relevan dengan kedudukan kita sekarang, dah berlaku perubahan. Ia madah ke stesen radio tu nyau nak engkeman lagi bab maya ke diatu lalu diumbak ke mega penanggul tinggi gak pengerja pengawak ti nemu jaku etniknya endang nyadi kebuah langgur nutup stesen radio tu udah dibaik ngagai kabinet. Ia mega madah ke tiga ikut pengerja pengawak ke gawak ba stesennya diatu dekat diengkah ba stesen ke bukai. Ia maksud ke penerang tu lebuh ti nemuai sambil bekerja ke RTM Sarawak lalu madah ke penerang pasal dekat nutup stesen radio tu dekat dibantai ke endak lama lagi. RTM diatu bisi 34 bengkah stesen ba serata menua Malaysia ti nabur ke mayuh bengkah bangsa jaku nyengkaum jaku Iban. Pengawa nyumai bebala mayuh manduk bubur pedas ngau bubur lambuk endang siti hari program radio televisyen Malaysia RTM ba Jelajah Ramadan ke serak tu. Penolong pengeluar program Jelajah Ramadan tu Azlina Ramli madah ke programnya endang cukup mayuh ngerindu kati lalu disukung penuh hari bala orang ti diau ba gedung. Azlina madah ke kenyau program tu ti udah diatur ba 10 tahun ke udah, endang udah nyadi ke siti hari program RTM ti ngerapat ke kaul ngau mensia mayuh dikena mega nyaup orang ti seranta. Ia madah ke perengka dikena nyumai bubur pedas ngau bubur lambuk tu endang udah digagak tumu dulu ngambi ke bala RTM ngau sida di gedung ulih muntang agi pengawak lalu semina terus nyumai aja. Okey, bahan-bahan untuk molah bubur pedas tu memang dah disiapkan lebih awal lah untuk memudahkan kita packing bubur pedas tu. Dan untuk dua gerencing Ramadan oh, bubur pedas tu kami orang akan ready dalam 1500 container lah. Seperti yang kita lihatlah pada hari itu, kami sedak penduduk-penduduk Kampung Gedong telah turun membantu pihak RTM untuk menjayakan program jelajah Ramadan. Bukan sejak hari itu, malah 2 hari yang lepas sedak kampung membantu pergi ke rumah-rumah di mana RTM telah membahagikan 90 buah rumah sumbangan. Bisi 1,500 iti bungkus bubur pedas ngau kuih bungkul serta 200 iti bungkus bubur lambuk diberi ngagai orang ti dia bak gedung. Mayuh benggah pengawal bisi diatur rambah program jelajah Ramadan yang nyandur ke penudi bak gedung ke seratu nyengkam ngerikut showcase raya Ari Sarawak FM nyuak ke pemeri ngagai Raban Asnaf ngau pengerami bebela muka puasa begulai ngau Premier Sarawak ke megak Kaban Kunsil Negeri Sitak Gedung Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Pengawal ekonomi bakai industri dagang temuai ngau util diatu dipedak nyau pulai rancak baru kenyau udah berubah pendiau ba endemik ngau kenyau 2004 tu tadi. Kepala ba pengawal ngelaku kedagang ba sebengkau util di Miri Priscilla Andrew madah tu endang manah benar lalu ngarap ke tau terus mansang pulai manah bakal selama. Priscilla madah ke ubah tu ulih diperati ke beurang ti mayuh ngelawak palandur ngelantang kati lalu dia bermalam ba util. Progressnya mostly on the locals itself is very supporting and setidaknya siapa takut kita macam last year. They are not scared anymore, but there is still macam there's a, of course, definitely they follow SOP, but it's okay, it's good enough. Ia berandau ngau RTM bab pengerami muka puasa ngau pengawal berkelala begulai ngau gerempung pengeremai berita adab ke Utara Sarawak NSJA di Miri. Bela bisi datai ianya Presiden NSJA Andy Jong Wan Jun. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke lemai tu. Jadi ngotok aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.